Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak thawng si. Hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna, a ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh. Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nak hnga le Bawipa ai thimmi Bawipa bia ngaimi, Bawipa bia ngaih ai thimmi te kan si khawh cio nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa ṭha khuaruahhar in tutan hi zei kan ti lai? Nihin ni hi khuaruahhar te a si. Khuaruahhar te a simi cu Bawipa nih voithum ni thum ni zinglei nazi pathum thla cam lio ah voithum a ka tonnak le chim ding ah ka pekmi cun zuat ummi a min zong kha chim zial re zia te kha ka van thiam lo nain ka van chim ve lai. Chiali Creek an timi hmang in Bawipa nih vawlei cung mi vialte hi a kan auh. A kan auhmi chim dingah Bawipa nih nihin ni caan hi a ka pek ṭhan i hi Chiali Chiali ti hin kan van ti ko lai i Khik timi te hi a chim zia kha van a harh ca khan cucaah cun Charlie hmang in timi te khan ka van chim ko lai i Charlie hmang in vawlei cung minung a kan auh a kan kawh i cucu chim dingah Bawipa nih a ka pek ve. Atu hi a ruak an vui ni nihin hi a si. Cu a ruak vui ni ahcun vawlei cungpi a kan auh tik hin Bawipa nih a kan auh tik hin cucu amah kong amah hmang chim ding kha Bawipa nih van ka pek i cucu kan rak chim hna lai. A hramthawk in a donghnak tiang te kha ngeih khawh kha i zuam hna usih timi te kha van i forh hna le van i cah hna zong kha ka van duh. A ruang cu Bawipa nih a kan chimtermi biafang te hi vei ah van chim ta ka van duhmi cu zei kan ti lai Bawipa nih Bawipa nih a duhmi a kan chimtermi kha kan duhmi he khan kan kalning he ai keih lomi ahcun zeidah si ti cu ngeih zong kan huam lai lo caah khan zaangfah nawl zong ka van i duhmi hna cu zei kan ti lai kan duhmi vialte le kan kal ning le kan duhmi vialte kha khate kha cu kan hmuh ning kan ruah ning vialte kha cu van i chia ta ko law van i chia ta ko law Bawipa nih a kan chimtermi bia tete hi van ngai ta hna usih timi te kha van i forh hna kha van duh van i chimh ta hna kha van duh van i sawm ta hna kha van duh a ruang cu kan hmuhmi kan theihmi hoi a si lo paoh kha cu ngeih kan duh tawn lo. Cucaah cun kan duhmi le zei bantuk kan va duh zongah khan van i chiah ta ko selaw Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak, Bawipa nih zeidah a chim timi te kha kan theih khawhnak ding ah khan a dongh tiang te kha kha lungthin he te khan vei ah ngeih khawh te kha van i zuam hna timi kha vei van i cah hna van duh. Vei a si khawh cun Thiang Thlarau bawmh hal tein Bawipa nih zeidah a chim lai i zeidah ka theih lai i cu ka theihmi te cu Bawipa duhning in nung dingah kai thim ve lai, ka cawnpiak ve seh, ka cawnpiak kho ve seh timi lungthin te kha van nei kho hna usih tim te zong kha van i sawm hna ka van duh. A mak tuk i ka van chim ta ko lai. A pakhat zei lo ah na thum ni zingka thla camnak Bawipa nih ka tonmi kong in ka van ot lai i zeidah si ti si ahcun ni thum ni zinglei nazi pathum ah ka tho i thla ka cam thla ka cam i ka thlacam dih khan kei ṭhan lai ka ti kei tla ka ti bia ka kal i ih ka van i tim ah khin kan nu kha a cumpi pah a cumpi pah i a hrom kha ring i hngilh awk ah khin bia a har ngai si rem lo i a ring tuk i makha kha a hngilh awk zong khi ṭha dingmi khi si lo. Cu tikah cun Bawipa nih a ṭhawnnak hmuhter ka duh. Bawipa nih khuaruahhar Pathian a sinak kha hmuhter ka duh tikah cun i zei kan ti lai ka kut kha kan nu cungah khan a ṭang zong tawng loin a hrom zong tawng lo khan a cungah khan a ka chiahter i hitin a ka chiahter i hitin a ka samhter. a ka samhter i ka van samh bak ah khin second pakhat pahnih bak ah khin a dai dih. Cu vialte cu a ringmi vialte cu a dai dih. A dai dih i ka khut kha ka la lo. Ka la lo i a dai dih ka timi cu aw na ṭhawng tuk ee ka ti. Khuaruahhar Pathian na si na ṭhawng tuk ee. Na ṭhawnnak hi ka chimh hna lai ee tiah ka ti. Ka la duh lo. A ringmi vialte a dai dih cikcek. I cu tikah cun khuaruahhar na ṭhawnnak hi ka chimh hna lai ee tiah ka ti. Khuaruahhar Pathian na si. Khuaruahhar Pathian cu nangmah lawnglawng na si tiah hin cucu ka chimh. Ka chimh ka ruah thluahmah cang ka ruah thluahmah cang i a dai cang a dai cang i cu tikah cun ka kut kha ka lak. Ka lak i Bawipa kha ka ruah. Aw khuaruahhar Pathian na si ee. Khuaruahhar Pathian nangmah lawnglawng hin na si ee, na ṭhawng tuk ee, na ṭha tuk ee tiah hin ka ruah, Bawipa ka ruah. Khuaruahhar Pathian na si tiah ka ti. Bawipa Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi Pathian pennak chungah a ummi hna kan siangpahrang a si zia kha ka van ruah thluahmah. Cun kan Pathian hi Thlarau a si. Cu tikah cun thlarau in a kan umpinak hna kha ka van ruah thluahmah, ka van chim thluahmah hna, a ṭhat tuknak, a kan umpinak, amah thawng a ṭhu a dirmi, a nungmi, a tlonglengmi kan si zia kha kha ka van ruah thluahmah, ka van ruah thluahmah hna, kai hngilh kho rih lo. Cu tikah cun Bawipa ṭhatnak kha ka van ruah thluahmah, na ṭha tuk ee, na ṭhawng tuk ee, khuaruahhar Pathian na si, nangmah bantuk ahohmanh an um lo ee, na ṭha tuk ee, nangmah thawng a ṭhu a dirmi a nungmi kan si, na Thiang Thlarau, Thiang Thlarau Pathian na si, na Thiang Thlarau na kan umpi ee, kan i lawm tuk ee timi kha ka van ruah thluahmah i ruah lo pi ah khin a ka hngilhter. A ka hngilhter i voi thum a ka ton. Voi thum a ka ton i ka ṭhawnnak hi hmu seh ka ti i cucu thil dang tampi zong ka lungthin ah chiahmi um ko. Cucu zeidah tuah hna lai timi kha a um ko. I acu pakhat te van chim hi hmang in chimter a ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun cu voi thum a ka ton tikah hin ka celh bak lo. A voi khatnak a ton i khuaruahhar Pathian a sinah a ceu dih mah cu a rang dih hmuh khawh zong si lo a ra i a ka ton i ka celh lo ka celh lo i mah cu cun a um ṭhan i mah khan a ka ton ṭhan ka celh lo cucu Pathian a si kha ka hngalh colh lengmang a ka hngalhter i a ka hngalhter tikah khan ka hngalh colh lengmang i voi thum voi thum a ka ton i khuaruahhar Pathian a simi kha a ka ton ṭhan i ka hmuh ka celh ti lo ka celh lo i kan nu kha ka chimh kan chim khuaruahhar Pathian nih a ka ton e a ra i a ka ton i ka celh lo ka tha dih e tiah ka chim i a thei lo a voi li nak ah hin ton ṭhan a ka timh ton ṭhan a ka timh i ka celh ti lo kai sual cang kai sual ka celh ti lo i cu lio ah cun kai sual len tikah khan kan nu nih kan ṭhangh ti cu a van ka ṭhangh bak ahcun zeidah ka chim ti si ahcun khuaruahhar Pathian a simi nih a ka ton i voi thum a ka ton i Pathian ka hmuh ee tiah ka ti i kan chim na thei lo ee ka tiah a van ka ṭhangh rualrual khin ka van ti tikah cun kan nu nah ka lehmi zong cu zeidah si ti si ahcun kai hngilh kar a si a ka ti. Kai hngilh kar a si ee tiah ti. Kai hngilh kar a si tiah a ka leh. I cucu ka chimh ṭha tein cuticun a ka ton voi thum tiang ka ton i ka tha dih tuk cang i a voi li nak ton a ka timh te kai sual ee tiah ka ti. Cucun a ka ṭhangh i ka lenh kha hung si. Cucun Bawipa nih hin hi chim ding a van ka pek thluahmah mi cu zeidah si ti si ahcun Lai miphun, Chin miphun hna te kan Pathian hmaika hin kan dir kho lai lo timi hi chim ding ah ka pekmi si. Cucaah cun ṭha tein ka ngaihpiak ding kha ka van i sawmmi hna kha si. Kan Pathian hmaika ah hin kan dir kho lai lo. Kan thih hnu zong ah te kan thih hnu zong ah kan dir kho lai lo timi te hi chim ding kha hong si. Cucu rak ruat u law Zohhmanh u, kan dir kho la, kan thih hnu zong kan dir kho la lo. Atu kan nunning, kan nun peng ko ahcun, atu kan nunning, kan hin kan nun peng ko ahcun kan dir kho hrim lai lo timi hi kan theihter hna. Kin Bawipa hmai ah kan thih hnu zongah kan dir kho lai lo. kan um kho fawn lai lo timi te hi theihter kan duh hna. Kan thih hnu ahcun zeihmanh harnak nih a kan pe lai lo tiah hin Lai miphun, Chin miphun hna nih hin cawnpiaktu zong nih kan i cawnpiak. Mah cucun mipi lei zong nih pumpak zong in harnak a um ti lai lo ee tiah kan ti. Cucaah cun Bawipa nih a ka tonmi khuaruahhar Pathian a hmaika dir khawh a si lomi nih chimter a ka duhmi cu hi si. Cucaah cun Bawipa hmai ah cun kan dir kho lai lo, kan um kho fawn lai lo. A ruang cu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan nunning hi ṭha tein ruat hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u. Hihi kan nunning in kan nun peng ko ahcun Bawipa hmai ah kan dir kho lai lo. Kan thih hnu ah kan dir kho lai lo i a hmaika ah cun ruat hmanh u mu, a hmaika dir khawh lo ding le a sin ah um khawh lo dingmi cu zeidah a si timi kha nanmah te zong nih ruat hmanh u, nan theih ko la. Cucaah cu kan chunglei nih hin a kan hlen lengmang i zeihmanh theih kan duh lo. Cucaah ṭha tein rak ngai hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna ṭha tein ngai hmanh u. Zoh hmanh u, atu kan nunning in kan nun peng ko a si ahcun Bawipa hmai ah kan dir kho lai lo, pakhat te kan um kho lai lo. Kan um khawh lo si ahcun zei hmun dah um ti si ahcun Bawipa hmun pakhat um i Bawipa nih a chiahmi miṭhalo hna hmun i kan ralpa Satan khuachia le a vancungmi hna ca i a chiahmi sinah kalnak hmun timi kha amah sinah amah minung kha kalpi ding kha cucu hmun pakhat um, hmun pahnih um. Cucaah cun Bawipa hmai ah kan dir khawh lo, kan um khawh lo a si ahcun khuazei dah na pet lai timi kha nan thei kho lo. Cucaah cu kan theihter hna, kan theihter hna. Kan nung kho lo. Cucaah kan sual kan palhnak cio in ti Bawipa sinah sual ngaihchih in kir cang hna usih timi te hi theihter kan duh ṭhan hna. Ha, cucu Bawipa nih chimter kan duhmi mu. Kan sual kan palhnak in i ngaichih in zul ti lo dingah sual ngaihchin Bawipa sinah kir hna usih timi te hi chimh kan duh hna. Bawipa bia chimh kan duh hna. Bawipa nih kan duh piakmi kir cang hna usih timi te kha chimh kan duh hna. Mah cucun Lai miphun, Chin miphun hna zuat ummi Charlie Kirk, Charlie kan ti ko la maw? Charlie thihnak nih ti a thisen nih ti a ka kah kha a kan kah, a kan auh, vawleicung mi, vawleicung minung a kan auh tikah hin zoh hmanh u, ruat hmanh u, vawleicung pi a kan auh, vawleicung pi a kan kah. Charlie a thisen nih a thihnak nih hin a kan auh, a kan kah bak, a thisen nih a kan kah dih. Vawleicung pi a cul, vawleicung pi cul ṭha tein ka ruah piak hmanh u. Cucaah cun a kan auh dih, a kan auh dih. Cucaah cun zei bantuk lungthin dah kan neih, zei lungput dah kan neih timi kan i theih khawh cio nak ding ah hin cu kan i theih tikah zeidah kan tuah cio lai timi kha kan hngalh khawh nak ding ah hin Charlie hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi vawleicung mi vialte kan cawnpiak, Lai miphun, Chin miphun hna kan cawnpiak. Cucaah cun zoh hmanh u, a kan auh dih. Evangelist Pathian rian, Pathian rian ka ṭuanpiak a timi hna zei bantuk lungthin dah nan ngeih ti, nan ngeih kha zei bantuk lungthin dah nan ngeih? Nan lungthin te zei bantuk lungthin dah nan ngeih? Na hmuh ning, na ruah ning na palh ahcun ti rak thleng, rak thleng pakhat mu, rak thleng. Na hngalh lo ahcun rak ngai, rak ngai. Tutan Bawipa nih Charlie hmang in a kan cawnpiakmi hi evangelist a bik in number one evangelist. Cucaah cun evangelist Charlie hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi tim na hmuh ning, na hngalh ning a palh ahcun rak remh. Cun na hngalh lo si rak ngai timi kha van i cah hnak van duh evangelist. Cun Bawipa rian ṭuanmi mu, Bawipa rian ka ṭuan a timi, Bawipa rian ka ṭuan piak a timi hna ha rak ngai u. Charlie Charlie cu ti khua le ram chungah ti khua caan a zohthiammi pa a si. Bawipa bia a ngaimi pa a si. Khua le ram chungah mipi, upa, mino an rawk cuahmah. Khua le ram zong a rawk cuahmah cang. Bawipa nawl a ngai lomi hna, Bawipa a ṭih lomi hna, Bawipa ral a simi hna, ram uktu hruaitu hna nih an hrawh cuahmah hna. Anmah rawhnak a simi, anmah rawhnak a simi, an zulhmi, an tuahmi hna kha ti thazaang an pek hna. Bawipa duh lo ning in te nung ding ah a si khawh chung lih an chim. Miṭhalo pa kan ralpa hi ti caan a ngei ti lo timi hi a hngalh. Kan ralpa Satan hi te caan ka ngei ti lo timi a theih tuk, a theih tuk. Cucaah khualram a ummi mipi, khualram hrawh, mipi minung hrawh a rianrannak khulrang tein ai zuam. Zeitluk dah kan rawh khawh lai timi hi ai zuam. Cu tikah cun cu cu biatak tein a hrawh cuahmah hna. A hrawh cuahmah hna. Cucaah cun a hrawh cuahmah hna. I miṭhalo pa kan ral hi caan ka nei ti lo timi hi aa hngalh. Cucaah vawlei hi khulrang tein hrawh ai zuam. Cucaah Charlie Khik kha Khik ka ti ṭhan. Charlie cu te khua le ram chungah khua le ram chungah a cangmi a zohthiammi pa a si. Cucaah Bawipa nih a duh lo ning in Bawipa duh lo ning in a nungmi hna kha ti Bawipa duh ning in nung dingah Bawipa bia kha ralṭha tein a chimh, a cawnpiak hna timi kha Charlie Kicks nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah mipi upa mino Bawipa nih an lungthin an ruahnak a onpiak hna i ti an i thleng cuahmah. Cucaah kan ralpa nih dai seh ti a duh. Cucaah an thah i a dai tiah an ruah. Asinain a karh chin lai timi hi theihter kan duh hna. Kan ralpa miṭhalo hna nih hin Charlie hi kan thah lai i a dai lai tiah an ruah natein kan thah i a dai tiah an ruah, asinatein a karh lai timi an thei kho lo. Cucaah cun kan that kho lo timi zong hi an i thei kho lo. Cucaah cun kha atu nai khan Bawipa rian ṭuantu evangelist hna ṭha tein rak ngai u, ṭha tein rak ngai u. A dai tiah an ruah, asinain a karh chin lai. Bawipa kan Pathian nih Charlie thihnak nih vawlei cung mi nung a kan auh, a kan kah, a kan cawnpiak. Bawipa nih Charlie hi ti Charlie hi i zohchun dingah a kan cawnpiak ṭhan timi zong hi kan theih dingah van chim ta kha van duh. Cun Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng a ummi hna cungah kan ralpa nih kha kan ralpa nih hmunhma a lak, a control. Cucaah Khrihfabu pastor hruaitu hna le ti mipi fak tuk in an rawk cang. Kha evangelist ṭha tein rak ruat hmanh u, fak tuk an rawk cang. Bawipa ral Bawipa ral ah a cangmi hna pastor hruaitu le reverend i bunh in doctor hna le ka fim ka thiam ka ṭha ai timi hna nih upa mino an hrawh cuahmah cang hna, an hlen cuahmah cang hna, kan khua le kan ram zong a rawk cuahmah cang timi kha nan theih tukmi te kha ka van i theihter hna. Bawipa rian a ṭuan, Bawipa rian ka ṭuan a timi hna evangelist hna zong kan khua le kan ram, ramchung ramleng a ummi hna sin ah hin ti khuacaan kan zoh thiam lo timi hi na hngalh ko lai. Na hngalh ko lai. Khuacaan kan zoh thiam lo timi zong na hngalh ko lai. Charlie thihnak hmang hin Bawipa na kan cawnpiakmi hi na zoh duh si ahcun, hngalh na duh si ahcun khuacaan a zoh thiam lomi kan si timi zong nan hngalh ko lai. Cucu na van hngalh ko lai. Kan langhter ning hi a lang tuk. Khuacaan a hngalthiam lomi kan si timi hi a lang tuk, lang tuk bik khin kan langhter ko timi te kha van i chimh ta hna van duh. Zong hmanh u, ka hngalh a timi zong nih zei bantuk lungthin dah te kan ngeih timi cu na hngalh ko lai. Bawipa nih a kan chimtermi ṭha tein rak ngai hmanh u. Ramchung ramleng a ummi hna, Khrihfabu minung hna le pastor hruaitu hna nih paw caah rian an ṭuan i an sual cuahmah tikah hin ti evangelist hna zong nih ti khua caan zoh in kan khua le kan ram Khrihfabu nih Bawipa duh lo ning in a nunning hoih in ti chim le cawnpiak a um ti lo, kirpi a um ti lo. Bawipa duh ning in nung ding ah Pathian bia kan sining hoih in ralṭha tein chim le cawnpiak a um ti lo timi hi kan theihter hna. Evangelist in ramchung ramleng ummi hruaitu pi cucu theihter kan duh hna. Cun paw caah Pathian rian i khinh in ti a ṭuanmi bantukin evangelist hna zong nih paw ca le hmunhma ca lawng ah Pathian rian ai khinhmi a ṭuanmi kan si ve mi cu Bawipa kan Pathian hi ai lawm hrimhrim ve lo timi hi kan theihter hna. Ai lawm ve hrimhrim lo timi hi kan hngalhter hna, kan theihter hna. Hi ruangah hin kan khua le kan ram zong nih a celh ti lo timi hi kan theihter hna. Evangelist in pastor hruaitu mipi khua le ram uktu hruaitu nan zapi te kan zapi te theihter Bawipa bia kan duh hna. Charlie hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi a hngalmi he a hngal lomi hna sinah Bawipa nih a ka chimtermi hi Thiang Thlarau bawmh hal in rak ngai lengmang law an cawnpiak ko lai timi hi theihter kan duh. Asinain Bawipa bia ngaih ding le zulh ding nai timh lo si ahcun an cawnpiak la lo timi zong kha rak thei hna usih. Bawipa bia hngalh duh, zulh duh i kan ngaih si ahcun hi Charlie hmang in Bawipa nih a kan chimtermi hi fiang pup in nan lungthin chungah bia chim ko lai timi kha van i theihter hna ka van duh. Hika zawn ah hin phungthluk bia pahra 32 kha va zoh hmanh. Phungthluk bia a ngan pahra a hme 32 kha va zoh hmanh. Cu chung kha va zoh hmanh ka van chim lai. Zoh hmanh u law makha chung kha va zoh u law miding nih cun ti hi caan he hin ti zei bia hi dah chim awk aa tlak ti kha an hngalh ti bak si. An hngalh ti bak si. Charlie nih cun ti a hngalh bak. Charlie nih cun a hngalh bak. Khual ram chungah zeidah a cang cang, zei caan dah si timi kha a theih bak, a hngalh bak. Cun zoh a tangah tirin pakhat cu miṭhalo nih cun ti miṭhalo nih cun mi ca i ti fahnak a chuahtertu bia lawnglawng kha a chim zungzal a ti bak kha a ti bak a ti bak. Charlie nih cun ti Jesuh ai thim bak. Charlie nih cun Jesuh ai thim. Amah ca ṭhatnak, damnak le ti nunnak caah le ti mi ca ṭhatnak ding, damnak le nunnak an hmuhnak ding caah a chimh, a cawnpiak hna timi kha kan hmuhmi si. Kan hmuhmi mu kha tuah hmanh u. A chimh a cawnpiak hna i ti miṭhalo pa minung nih ti dai a ti i a tha, asinain a that kho lo timi kha theihter kan duh hna. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Charlie nih cun amah ca ṭhatnak te, damnak te, nunnak ding kha Jesuh ai thim i a chimh hna. Khua le ram chung i ṭhatlonak karh tuk cang. Lenglang tuk in an rawk cang. Bawipa nih khua le ram hi hrawh ding ai timhmi hi sualnak hi a lang tuk cang. A langh tuk cang caah khan cucu biatak tein khua caan a zoh thiammi pa Charlie nih cun a cawnpiak hna, chimh hna. Cu tikah cun miṭhalo pa minung nih an thah. Asinain an that kho lo timi zong kha kan theih dingmi kha hong si. Zoh hmanh u, mi ca ṭhatnak. Asinain hika zawn ah cun mu Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng a ummi hna nih ti ummi hna nih cun ti mi ca fahnak phungthuk bia chung kha mu a tangah miṭhalo nih cun ti kha mu mi ca fahnak, mi ca harnak, mi ca ṭhatlonak, mi ca thihnak lawng kan chim timi hi theihter kan duh hna. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih cun mi ca ṭhatlonak, mi ca fahnak, mi ca thihnak a simi, rawhnak simi harnak kha kan chim ṭualmal timi hi theihter kan duh hna, kan duh hna. Lai miphun, Chin miphun hna nih kan hmur kan ka kan chimmi hna le ti kan tuahmi le ti kan zulhmi hna kan nunning hna hi ti kan caah fahnak kan caah ṭhatlonak kan caah thihnak lawngte an si timi hi nan hngalh nan hngalh lo caah khan ti nan hngalh lo caah khan kan theihter hna i rak hngal cang u timi kha ka van i chimh hna. Cua kan theihter hna ti mi ca ṭhatnak, damnak, nunnak bia le ti mah ṭhatnak, damnak le nunnak a simi bia a chimtu cu ti ramchung ramleng kawl a hau hna. Tuak hmanh u. Mah mah ṭhatnak, mah damnak, mah nunnak ding ca le ti mi ṭhatnak, mi damnak, luatnak, nunnak an hmuh khawhnak dingah a chimtu cu ramchung ramleng Lai miphun, Chin miphun hna sin kawl bak hau. Ṭha tein tlang thawn tein kawl hau. Kawl cikcek ah khin zeitindah a si lai? Cucu rak thei u, rak thei u. Charlie hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi ṭha tein ruat hmanh atu i kan chimmi hna hi kai ṭialmi tete zong a si caah hin rak ngai lengmang u law Bawipa nih a cawnpiakmi te hi ka ṭialmi ka chimmi si caah hin rak ngai lengmang law Thiang Thlarau bawmh hal law aw nan theih thluahmah la nan theih thluahmah la. Charlie nih cun khua le ram chung i a rawk cuahmahmi sining vialte a theih. A hngalmi pa si. Khua caan a zoh thiammi Pathian bia in zeidah ka chim lai i zeitindah an dam lai, zeitindah an luat lai, nunnak an hmuh lai timi kha a chimh hna, chimh hna. Cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ruat ve u, ruat ve u. Nihin ah hin lenglei cun Charlie nih a chimmi hoih in lenglei a chimtu cu nan um nain Bawipa nih a kan cawnpiakmi a duhmi hi nihin ah nan thei rih lo nan thei rih lo caah ṭha tein ngai ding kha ka van i sawm hna ṭhan in ramchung ramleng kawl a hau hnga timi kha hung si. Zoh hmanh u. Lai miphun Chin phun hna kan lung a fim cang seh. Atu cu kan lung a fim lo caah fim cang seh hmailei ahcun ti. Hmailei fim cang seh. Charlie Kirk hi mi ṭhalo minung hna nih an kah tikah hin an thah tikah hin khua ruat hmanh u ruat hmanh u. Pastor pastor cu an tlau cang cu te. Evangelist Bawipa rian bak ka ṭuan a timi Bawipa ka duh ka daw a timi hna zei lungthin dah an neih timi hi ruat hmanh ruat hmanh. Khua caan na zoh thiam lo timi kha fiang tuk in nai theih la. Kan peh rih lai, nan fiang chin lai. Evangelist nih tampi nih thei hna seh. Cu hmanh ahcun Bawipa ka duh a ti bakmi hna nih thei hna seh. Ha Timote cakuat pahnihnak kan chim tawnmi kha a van i tlai chih lai, kan van chimh chih lai. Charlie hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan si hrim ko, zeihmanh kan si lo timi Pathian rian ka ṭuan a timi hna, ai khinhmi hna nih zeitindah kan ṭhut kan dir kan nun timi an theih khawhnak dingah khua le ram Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna khua le ram chung i zeitluk in dah zei bantuk ṭhatlonak dah kan nun cang i zeitindah Pathian rian ai khinhmi Bawipa ka daw Bawipa rian ka ṭuan piak a timi hna nih zeitindah an nun timi an i theih khawhnak ding caah a si lai ca hin cucu Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a ngan pali a hme pathum pali kha kan van zoh chih hna lai. Mah kha chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si cun Pathian rianṭuantu hna kha te ruat hna hmanh u. Minung nih ti an hman hna lai timi kha nan hmuh lai. Minung nih an hman hna lai. Mah cucun anmah duhmi paoh kha an tuah lai. Khrihfabu nih mu Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih khan an duhmi paoh an tuah lai ti si. Kha tikah khan minung nih an hman hna lai ti si. Cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih minung nan hman cuahmahmi evangelist hi Bawipa ka duh ka daw a timi pek a ti lo pek hi minung nih an hman caan a phan e tiah ti. Cucaah cun Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih evangelist khi nan hman cuahmah lio si. A cu rumro hmanh cu a hngal rih lomi na khan Bawipa nih a kan thlah nan ti ve rih. Ha, cucu hmanh nan pek kho rih lo. Khua caan hngalh cu van chim rih hlah. A hlat tuk rih, a hlat tuk rih. Kha cucaah cun minung nih hman caan lio ah hin Khrihfabu minung hna nih hman cuahmah lio hin mah duhmi an tuah lai, an zul lai i anmah theih duhmi cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan a ti, a phan lai ti. A sining te na rel cu khakha a phan cang, a phan cang, a tuan a auh cuahmah hna. Minung na nan hman cuahmah hna, nan duhnak paoh ah na dawh hna. Pakhat na dawh, pakhat na dawh ve, pakhat na dawh, pakhat na dawh ve. Kha cucaah cun kan peh thluahmah rih lai. Na ṭha tein rak ka ngaihpiak hmanh u. Nan lungthin a duh lomi ti kha van i chiah ta ko hmanh u. A ngaih te tal kha van ngai ta rih ko u. Zei kan ti hnga? Kha mi paoh an tuah lai, an zulh lai. Khrihfabu pastor hruaitu mipi nih anmah duhning hoih in ti kha mika zawn tein hruaitu mipi nih a ti anmah duhning hoih in an chim a chim a chim a cawnpiaktu hna kha ti an auh hna lai caan kha a phan timi kha si cu mu. Cucaah cun an auh hna. Hika zawn te hin an auh hna. Cucaah Khrihfa pastor hruaitu hna le te mipi hna nih te Bawipa duh lomi an tuahmi Bawipa bia biatak a chimtu cu te an duh lai lo timi kha nan hmuh chih lai. Mah khan ai tlaimi si. Kha nan hmuh chih lai, nan hmuh lai hrimhrim mu. Biatak Bawipa bia biatak a chimtu cu ti an duh lai lo ti bak kha si. Cucu a ti i kan cucu kan duh taktak lo ti biatak kha kan duh taktak lo. Cucaah ti Khrihfabu chung a lutmi paoh nih ti biatak kan sining in ti an chim ti lo timi kha kan theihter hna. Khrihfabu minung zong kan theihter hna i evangelist zong Khrihfabu chung a lut tawnmi hna zong theihter kan duh hna. Hi ṭha tein rak ruat hmanh u. Anmah sining hoih in kan chim hrim hna lo timi kha nan theih khawhnak dingah an duhmi an tuah. Sinatein evangelist zong nan duhmi nan auh caah nanmah nih nan hmanmi si caah khan nanmah tuahmi le nan duhmi tuahmi le zulhmi kha chimh si ti lo i a dangpi an chimh hna tikah cun zeidah um ti si ahcun Khrihfabu chung zongah khua le ram zongah khan Bawipa nih biatak a kan chimtermi kan sual ning hoih i Bawipa nih a kan chimtermi Khrihfabu kong khua le ram kong i a kan chimter tikah cun zeidah um ti si ahcun i mihrut ti cang nan duh ne mak ti lo cucu nan tlinter timi kha rak thei u. Evangelist zong nan tlinter i Khrihfabu minung hna zong nan tlinter. Cucaah nan theih chinchin nak dingah Isaiah a ngan 59 kha tlawmpal kan chim rih lai. Kha chungah khan biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caah ṭhatlonak tuah a duh lomi cu ti mihrut ah rel an si an ti bak. Tuah hmanh u. Cucaah evangelist zei ruang dah Bawipa na kan chimter tikah hin mipi chung zong in zia Bawipa rian ṭuanmi evangelist na ti lengmang tiah an ka ti. Nan theih lo ahcun dai ko u, dai ko u. A ruang cu Bawipa na zei ruang dah evangelist tiah hin a ka ti ti si ahcun nan theih dingmi cu minung nih hman caan a phan. Cucaah cun minung nih hman caan a phanh caah Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih an duhmi paoh an tuah. Ṭhatlonak pi kan khua le kan ai hninhnak le kan re a theihnak sivang i kan umnak a ruah i kan ruah khawh lomi thil pakhat hnu pakhat a kan netnak hi Khrihfabu pastor hruaitu mipi ruangah si cu. Mipi ruangah si caah khan cu mipi ruangah cu an duhmi paoh an tuah tikah khan khakha anmah duhmi cawnpiaktu kha an lak hna tikah khan an chim an cawnpiak ti hna lo. Cucaah cun Bawipa nih thlahpiakmi, Bawipa nih hmanmi cu mihrut ti bak si cu. Fah nawn ka van chim ta la mu. Cucu van ka ngaih piak ṭha law ṭha deuh te mu. Minung nih nan hman hna caah Minung nih nan auhmi hna, minung nih nan hman lio hna si ca hin biatak kha nan sualnak hoih in biatak kha an i chim ti hna lo. An i chim ti hna lo. Kha tuak hmanh u. Cucaah cun Bawipa nih hmanmi, Bawipa nih thlahpiakmi cu nan sining hoih bak in biatak zong kha an chimh an cawnpiak hna tikah cun mihrut ti bak cu evangelist rak ruat hmanh rak ruat hmanh. Ha cucu cucaah kan chimh hna tikah khan mihrut timi kha Isaiah chung kha a rak tlinnak a si cu. Khakha khual ram chungah Khrihfabu chungah mihrut ti bak si ko. Bawipa nih thlahhnawhmi, Bawipa nih kan sining hoih in biatak a kan chimtermi mihrut hawi ian ian lo, hawi chim chim lo, mi ṭhatnak a rem lomi ti bak si ko cu a mak taktak, a mak taktak. Bawipa bia hi nan hei tlinter taktak ee. Bawipa bia a tling ee, a tling ee, a tling ee. Ṭhatnak tlinter lo, ṭhat lonak lei lo te tlinter tiah Bawipa hi Paul nih ra ko cang law a ti bantuk hin dei ah Bawipa hi a ra deng ko cang ee timi hi nan ralrin cio lo ahcun ee a ruah i kan ruah lo ling ah a ra lai timi zong kha rak thei cio hna usih. Mah cucun rak thei rih u, rak thei rih u. Husia, Husia a ngan panga a hme pali chung kha rak zoh rih u. Rak zoh rih u. Cucaah ti thil ṭhalo an tuahmi nih khan ti Pathian lei i an kirnak ding lam kha a phih ti bak si, a phih. Siasal biaknak lungthin nih khan ti a tei hna i ti Bawipa kha zei ah an rel lo ti bak si. A mak tuk, a mak tuk. Hihi siasal kan bia lo tiah nan ruah sual. Kha ruat hmanh u. Khrihfabu pastor hruaitu hna le ti mipi hna ngai u law ka chim lai. Pastor hruaitu hna nih ti mipi an duh ning paoh in nan tuah hna. Mipi hna zong nih ti pastor hruaitu dingah siasal nan i ser hna. Cucaah Bawipa hmai ah cun ti nan dir kho lai lo, nan um kho fawn lai lo timi zong kha rak thei hna u law hi zawn te hin tuak hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh u. Khrihfabu pi hna zong ruat hmanh u. Kanmah tein siasal kan i ser cu nihin ah hin pastor hna hi a kan zohkhenhtu ding hin siasal pi kan i ser ko hna cu. Siasal kanmah nih kan i thim, kanmah nih kan i thim i pastor tiah kan lak tiin nan i thim na tiin siasal ah nan ser, siasal ah, siasal ah nan i ser. Cucu a fawinak cun sui cawfa hna kha milem kha te nan suai i makha pulpit cungah chio le makha kha nan biak, nan lam hnawh, nan thangthat hnawh bantuk he aa khat cu. Nan pastor kha nan mah duh in nan i thim, nan mah duh ning in an hruaitu hna ning lawng kha nan duh cang caah cu pastor lawng kha nan duh cang khan, nan duh ca khan cucu nan i thim i a dir. Tuah hmanh u. Cucu heh in hei cong lawm cu hmanh u. Nan siasal hi, siasal hi chim cawk si lo. Khrihfabu siasal hi chim cawk si lo. Nan theih tuk, nan theih tuk. Siasal hlawhhlan kong le siasal biak kong hin nan theih tuk. Kan duh deuhmi cu kan siasal si ko, nan hei ti mei ko. A tam lai ning, a tam lai ning. Aw, a tam taktak, tam taktak. Cucaah cun zeitluk in dah kan ṭhat lo, zeitluk in dah siasal kan biak ti, zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun ti cu nan theih dih ko cu. Satan law bak in, Satan law in zeitluk in dah Satan law in kalnak kong te kha tlawmpal ka van chim hna la maw, nan van theih khawh chinchin nak dingah. Hika zawn te hin zoh hmanh u. Khrihfabu pastor hruaitu hna le te mipi hna nih Satan law, Satan right te, Satan right, Satan law, Satan duhmi democracy in te, democracy in nan kal kha tuak hmanh u. Satan duhmi democracy in nan kal. Cucaah hi nan kal ning, Satan duh ning in nan kal hi ti Evangelist hna nih an in chim ti kha an chim ti hna lo te an chim ti hna lo biatak nan sining in chim ti an chim ti hna lo cucaah kan chimh hna tikah hin ti mihrut tiah nan ka tinak kha si cu Vaya biatak chim kha Isaiah chung zong kha a tlawm tuk te a tlawm tuk ti te Kawl hmanh uh nihin ah kan khua le kan ram ram chung ram leng hin zeitluk na Khrihfabu a sual i kan khua le kan ram a rawh cuahmah lio ah hin biatak kan sin kan sual hoih in Satan law Satan bia Satan rai in democracy kan kal cuahmah lio in Pathian fale hna nih democracy Satan law Satan right in kan kal si ahcun kan khua kan khua le kan ram hi a ciam ding cu nan theih ding mi cu cucaah cun Satan law minung tam deuh duhnak i kan kal paoh si ahcun kan cimit lai timi thei u thei u cucaah cun Khrihfabu pastor hruaitu mipi ruat u ruat u i thlen caan za i thlen caan za Right Satan law Satan law Satan duhnak in democracy nan kal chung paoh cu vaya hma pu lomi hohmanh um la lo cucu nan theih dingmi cucaah cu Satan duhnak Satan law i nan kalmi Bawipa duh lo ning ṭhat lonak pi khualram nan chuahpi mi khualram a rawh cuahmah nak zei thei lo tein thih cuahmah nak hi Satan law in nan kal ca cu Bawipa bia in kal loin Satan bia in Satan duhnak nan kal Bawipa duh ning kal loin Bawipa bia in kal loin Satan law Satan duh ning nan kal ruang cu hi ruang kan rawk tuk cang hi kan rawk tuk cang hi cucaah cun vaya a chiat piah lengmang kawl holh ka van hlam ta ve la ka thiam lo pi kha te Bawipa nih a chiat dah kan piah lengmang mu nan theih ding ah hin hi hi voi thum tiang Bawipa nih a ka tonmi hi zoh hmanh thil tuah ding um thil tuah ding um cucaah cun vaya prophet uban nih kan hnu ah khan ka rak chimmi cu September thla 23 le 24 ah khan rak chiah kong kha a chim i a kum cu kan chim kho lo a ti ani tu kha cu a kan chimh tiah a chimmi kha kan chimh hna sinain amah prophet uban khan prophet minthang Isaiah bantuk Bawipa nih a hman pa nih a timi cu a si ṭhan lai lo tiah a ti. Asinain hi nih a kan cawnpiakmi rapchiah nih a kan cawnpiakmi ṭha tein ruat hmanh u. Nihin ah cun thawngpang ka theihmi cu inn le lo te hna an zuar hei ti bantuk te hna an chim. Aw Bawipa bia thei ve lomi zeihmanh thei ve lomi an si caah si cu. Zei ruangah rapchiah an chim zongah zeidah a chim hnawh chan? Rapchia a kan chimh tikah hin a ra lai thaizing a ra lai a kan ti tikah hin kiptu a ra lai ti tikah hin hmaikum a ra lai ti tikah hin ha Bawipa Jesuh nih pei kan cawnpiak ve ko kha zoh hmanh u kei nih cu ka thei bak lo hi ani la caan zong ka thei lo ka pa lawnglawng nih theih ti cucaah cun ani le caan kan theih lo caah zeidah kan duh piak ti si ahcun ralring tein um peng u ti si i hngilh hlah u ṭhatlonak tuah hlah u ti si i hngilh hlah u timi ralring tein um u mifir bantuk in ka ra lai cucaah cun ralring tein um u rian ṭuan u rian na ṭuan mi ṭuan u Bawipa mithmai kawl kawl u Bawipa bia ngai mi ngai u ti si ko rian ṭuan mi ṭuan ding rawl ei mi ei ding kan sining tein kan ralring tein Bawipa duh lo ning a tuahmi kha kir hna seh an sual i ngaihchih hna seh ti pei si ko cu tuah hmanh u sualnak lam a zulmi kha i ralring hna seh Bawipa ra ne la hi te kan sual tuk cang hi te kir cang u sih ti hna seh i ralring hna seh tiah kan duh aho paoh nih kan duh kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan duh piakmi a kan cawnpiak rapchiah kan cawnpiaktu hna zong nih a kan duh piakmi cu ralring um hna seh Bawipa duh lo ning kan kalmi cio kha i ngaihchih ding kha a kan fial ko cu te nihin a rat pek thaizing a rat pek kiptu a rat pek ah cu kan theih le cangka cun Bawipa nih a duh lomi kha kaltak in Bawipa nih a duh ning in nun ding kha kan i timh colh ding kha a kan duh piakmi a kan chiah a kan chimh duhmi rak chiah ralring cang u. Na sualnak i ngaihchih ti khi si. Nihin a Lai miphun, Chin miphun ah i ngaihchih cang u tinak si cu. Nan nun tawnmi hi Bawipa hmai nan dir kho la lo hi. Nan tlu lai, nan celh lai lo, nan um kho lai lo. Cucaah cun Bawipa sin i dir khawh lo, um khawh lo ahcun khuazei hmun dah tang? Rak ruat ko, rak ruat ko. Kha caah khan ṭha tein ruat hmanh u. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna cungah hin Bawipa nih hin fak tuk in a kan chimter, fak tuk a kan chimter. Hi a kan chimter tikah hin vei ah zei kan ti la a chim zia le re zia zong kan thiam lo. Sinain nge a ngaitu hi nan thiam tuk, nan thiam, nan theihthiam ko. Cucaah cun a lu le taw te hna in kan chim, biachim holh rel te hna kan thiam lo. Cu tikah cun a hlawh te hna in kan i hlok. Tikah hin ṭha tein theihter kan duh hna cu Bawipa nih a kan duhpiak mi le nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng um vialte hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi kan cawlcangh ning le kan nun ning le kan tuahmi le kan zulhmi hna le khualram chung i kan ṭhut kan dir ning kan nun ning hna khi zoh law mah khi tikah a kan hlawhter bak a kan hlawhter a kan hlawhter ṭih a nung tuk Bawipa hmai ah dir khawh ding si lo ai atu cu Bawipa ṭha tuk i zoh hmanh u Bawipa hmaika hin kan dir kan cawlcang hna mi zei paoh asinain kan thi lai i zoh hmanh u Bawipa nih a ka ton voi thum a ka ton voi li nak cu ka celh ti lo cu mu a ka ton ka celh ti lo cucaah cun kan thi lai i kan thih hnu ah hin Bawipa hmai kan phan lai i harnak zeihmanh kan tong ti lai lo kan ti harnak nih a kan pe ti lai lo tiah kan timi hi nan thei khawh lo caah nihin ah fak tuk in kan chimmi cu nihin kan thut kan dir Bawipa kan ti hallelujah kan ti biakinn chung kan lam nain khi minung hna zong khi zei kan tuah ti kan thei rih lo cu cucaah cun Bawipa na duh lomi zong tuah Bawipa na duhmi lam thangthat zong tuah zei kan tuah hmanh ti kan thei lo cu cucaah cun Bawipa hmai ah cun kan dir khawh lai lo ca hin kan dir khawhnak ding a daw he chat kan sining vialte Bawipa nih kan chimter hi a hlawh te hna kan hlok hi hihi nan signal kho la lo tiah kan ti lengmang tuak hmanh u ṭha tein ka ruah piak hmanh u Bawipa nih kan hlawhter zong hin aw a si kan sual tuk hringhran kan khua le kan ram kan sual tuk cang Khrihfabu kan sual tuk democracy nan kal la kan ti lo democracy cu Satan rai si Satan duhmi si minung tam deuh duhnak kalmi hi khua le ram hna tuah a si cucu zoh hmanh u Bawipa fale Pathian fale Bawipa rian a ṭuantu hna i minung tam deuh duhnak kalmi cu Satan rai, Satan duhnak kalmi cu thihnak, minung tam deuh democracy timi cu minung tam deuh duhnak te hna kal a si. Cu tikah cun Thiang Thlarau lamhruainak um ti lo tinak. Thiang Thlarau lamhruainak um lo cun thihnak, rawhnak, khulrang te rawhnak cucu si ko. A pichuak thihnak. Zoh hmanh u, cucu nihin ah nunnak lam zul ding kha nan i thim ti lo. Tuah hmanh u, hruaitu zong nih hruai um ti lo mipi, mipi zong nih biatak a chimmi auh i thim um ti lo. Bawipa nih kan zaangfah seh tiin a kan hruaitu ding i thim zong um ti lo. Bawipa hal zong um ti lo. Tuah hmanh u. Israel mi bantuk Saul an hauh ciammam i hruaitu an hauh i Bawipa thinhung tuk a thinhung tuk natein Bawipa an hlawt thinhung tuk Samuel thinhung tuk hruaitu pek hna siangpahrang pek hna i an ai thluahmah ko cu an an i domh ko kha an i domh ko kha cucu nan theih dingmi Bawipa bia a ngai ti lo. Cucaah cun Bawipa nih pekmi hauh selaw Bawipa nih pekmi Bawipa nawl ngaimi in thim um ti lo. Phung le phai lawng tein a kal. Cu tikah cun thihnak, rawhnak lawng te si ko cu. Khakha nan theih dingmi democracy kal paoh cu Pathian rianṭuanmi hna, Pathian ca Bawipa nih thimmi miphun tiah kan ti fawn. A thiangmi miphun amah ca rianṭuan ding a timi kan i ti fawn tikah cun democracy kan kal ahcun Bawipa ṭha tuk rih mu. A kan hrawh lai cu. Cucu nan theih khawh lo caah kannih tham cu Pathian hi Bible hi a kan cawnpiakmi hi kan duhmi lawng kan lak cu. Bawipa ṭha tuk kan dawt tuk a ti ti te lawng kan duh cu kan i lak cu. Kan dawt tuk timi nai lak tikah hin kan umpi tiah kan i lak tikah hin zei bantuk minung dah na si? Nihin ah kan chim lengmang mi hi Lai miphun, Chin miphun hna tiah kan ti lengmang mi pastor hna nih Bawipa ṭha tuk an ti cuahmah lio hin zei bantuk minung a si dah kan chim cuahmah? Zei bantuk in dah an kal timi kan chim cuahmah? Mipi hna zong, Khrihfabu zong, zeitluk in dah Bawipa duh ning nung lo in Thiang Thlarau lamhruainak nan nung lo i kan ralpa Satan duhnak in kal thluahmah, democracy kal thluahmah, Satan rai, Satan law zulh thluahmah i Bawipa ka nih ti thluahmah hi vialte hi kan chim hi zoh hmanh u. Bawipa duh ning kan nun lo ning kan sining vialte he chat kan chim cuahmah hi vialte hna hi kha nan theih khawhnak dingah kha Bawipa duh ning kan nung hrim lo timi kha nan theih khawhnak ding a si cu. Cucaah cun Charlie Kirk Charlie Kirk an ti maw? Cucu nihin ah vawlei cung piak an hninh bak. Cucu nihin hi a ruak ni si. Bawipa a ṭha tuk i vawlei cungpi a kan hnintu, vawlei cungpi Bawipa nih amah hmang in a kan auh, a kan cawnpiak mi pa a ruak ni ah amah hmang in Lai miphun, Chin miphun hna cungah Bawipa nih chim khawhnak a pek te hin kei zong kaa lawm tuk i cun evangelist a bik in ṭha tein ruat hmanh u. A donghnak cah kan duh hna evangelist Bawipa ka duh ka daw a ti bakmi hna cah an duhmi hna cu Charlie nih hin khualram an nunning a ṭha lomi a chimh bak hna. Obama zong kha a chimh a cawnpiak pa bak si ve cu. Kha tuah hmanh u. Obama te hna kha nan theih ko cu. Kha bantuk minung te hna kha caan chuah an duh tuk, an duh tuk. Laimi zong nan duh tuk, a cachuahmi an duh tuk. Amah lamang hna cu ngakchia sin te hna a bok i an ngakchia bantuk ah cu mihlengtu bak si cu, mihlengtu bak. Cucu an rak duh tuk hna mu Laimi zong nih. Cu bang te hna cu a lang tuk, a lang tuk, an kalmi hi a lang tuk. Obama hlan zong an rak sual tuk. Zeitluk in dah ṭhat lonak lam an rak zawh. An rawh leng lang bak in Bawipa na duh lo ning nu le nu pa le pa i thlen nawnnak sining vialte an hrawh cuahmah. Hi vialte lam hi dawh Lai miphun, Chin miphun hna nan zulh ve cu. Atu kan chimmi hna Khrihfabu pastor hruaitu mipi kan nunning khi atu ah nu le nu chuahnak ding, pa le pa an chuahnak ding, nu le nu umnak, pa le pa umnak an chuahnak ding, fathah lainawn cun mah minung i thlennak pawl khi khi a chuahnak ding lam dawh nan zawh ve cu. Cucaah cun dawh cu lam nan zawhmi kha a ṭha lo i tiah Bawipa nan thlahpiak hna i tuah hmanh u mihrut tiah ti kan si cu. Cucaah cun Charlie Kirk zong cu bantuk lam an zawh cuahmah mi chungin kha upa mino an rawk cuahmah tikah cun heh chat chimh hna tikah cun miṭhalo pa minung nan daihter. A dai lo, a thi lo, an that kho lo. Cucaah cun zeidah evangelist nang zeidah an cawnpiak na rak hmuh ning na rak hngalh ning a palh sia cu i thleng i thleng ka hmuh ning kan kan hmuh ning cio tin ti hlah. Khual ram chungah Khrihfabu chungah zei caan dah a si timi hi an cawnpiak ve, a kan cawnpiak. Cucaah cun minung pakhat kha na rinh chiat a ngah lo. Zoh hmanh u, kannih cu kei ka hmuh ning kei nang na hmuh ning ti na kal si cun na palh bak i din i din. Cucaah cun Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi cu ralṭha tein a caan zei caan hi dah si timi zohthiam in Bawipa bia ralṭha tein an sining hoih in cawnpiak ding kha Bawipa nih Charlie Kids hmang in a kan cawnpiak timi te kha rak thei cio u. Cu lam a zul thiammi Charlie bantukin ralṭha te a dirmi kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.